Aibu yele wanu pia, isababisha ukumba uwamba unyelea. Aibu yele wanu pia, isababisha ukumba uwamba unyelea. Asongewa vema, asongewa vema. Mpaka kabla ya Ukana mo marehema, ya subena mapema. Bwana, Bwana, alilahana hau salama, siwe sabu amana. Allô. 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 Yaibuzayo. Aibuzao. Aibuzao. Azali. Aibuzao. Ai. Za Azali. Za Azali no. Za Azali no. Yemguna wa. Yemguna wa. Ewa, hama daili 2000 wa Komori zisi udjihundra pvanu. Haudunga udaize haki za wa Komori djao. Ndo zadaziwa fiya ni Azali no wandru wahe. Ngasi harumwa emaandamano. Azali. Entsi yahatru. Aibu zatru. Aibu zatru. Azali. Ewa, madeheli ramwambia, ramwambia ndo ukaya. Ngasi harumwa ze maandamano zahatru nasi karina urantsi. Hudunga ze maandamano zinu hata mpaka Azali no wandru wahe walawa. Connecté à Super Pampa, pour jusqu'à devenir sans le sang, le sang pour le deux francs. Il nous connaît là jusqu'au bout, c'est mafia qui nous dépouille comme on parle, sur notre pays. Il nous connaît pas dupe, pour ceux qui nous ont dupes, ils seront chassés. Il est son équipe, des pauvretés qui s'occupent. Il nous conseille qu'il est champion de Babylone, qu'il a mis au trône. Il nous donne des départs et des programmes, mais Rimwambia ndo ukaya ngasi harumwa emaandamano ya 105. Ramba karina ulawa pvanu. Eka le djuwa ngaliwalao, eka imvua ngenyao, ngane djinga isihao, karina ulawa pvanu tsi mpaka zibadilishe harumwa entsi yahatru. Apvo nge ngamonao eheli wandru wapvaya usiku wa leo. Wandru wapvaya wawane no wakati haukusudia wandru wawane na Azali Assoumani nizo wafanyao harumwa entsi yahatru. Apvo nge haini wakati, haini situation, ngaridjo udji adapter niyo hata mpaka daula yahatru. Apvo nge usiku wa leo hama nde ze 2000 zilwa djini. Ngasi pvanu. Ngasi pvanu hauwana ne bwana inu hata rikaze pvahanu. Na ngariwarande hommage wanashe wahatru, wadzadze wahatru, ikao rangu pvala hata pvanu kwatsina washiriyao. Tsi mvua, tsi djuwa, tsi neige, tsi dju. Rimwambia ukaya ngasi pvanu hasontsi. Bwana inu ngarendao niyo hata mpaka no mba pvanu radhumania. No pvanu radhumania tsi pvendji. Ndo ukaya Azali Assoumani ne système yahe no wandru wahe wabawe. Apvo nge karina uredjei dingoni mpaka mpakani. Eka za uvaya shuma, eka za uvaya ngozi, eka za uvaya haini namna, ngaridjo dji adapter no wakati, no bora riwane no ufujari ulio harumwa entsi yahatru. Uka Assoumani katsi mdzima harumwa entsi yahatru. Assoumani ngwao wendji. Kedjaka oye lawa ngaridjo ka ubulia Assoumani mdrwadjine yandji. Mpaka yentsi yahatru nge aminio ukaya inu ntsi ilio na istiklali, ilio na dasturi, ilio na wanadamu ikao nge lazimu wahundre ze haki za wandru walio harumwa ntsi. Apvo ndapvo ikao karina urantsi udja pvanu, sha ngariombao Mungu Rirentsi udja pvanu ha haraka, ha ukaya Azali Assoumani no wandru wahe, wabauha entsi yahatru, au wabauha ze mbi wazirendao harumwa entsi yahatru. Baba isha uka wazibauha, iyo tsi alama ya ukaya ngwadjo djo ubaki oharumwa ze swafil awwal zahe ntsi yahatru. Hasababu nde entsi yairenda, entsi iyo ndo idjo wahukumu, ha izo ikao ndo warenda entsi yahatru, au izo warendao entsi yahatru. Ngariombao ukaya ngwadjo hukumulwa ha ndzia za haki, sha kwana hukumulwa heze djeze ndzia za ufujari wahukumiao wananyasi, wanashe wahatru, wananyasi, wanaume, oharumwa entsi yahatru. Apvo nge iyo nde mana rimwambia ukaya karina uroha oharumwa e Place de la République, ila eka tsi nde rambiwa ukaya Azali Assoumani no wandru wahe wahisa, waishililia hukaya watanabahi ukaya ngwairendao mbi entsi yahatru. Na ngaripvoshelao marahaba wa Komori walo harumwa ze ntsi zontsi, ikao ngwaonesao utukivu wao, nano walo harumwa entsi yahatru waonesao utukivu wahatru djumwa ezihundrao entsi yahatru. Ngamdjo hamba oye, thumma oye, eka tsi kahwishiya ma journaliste wakahamba ukaya le jeshi FCD, GPN na GPS na tsidjimbani, ani ngwendao harumwa offensive. Ngwendao harumwa offensive harumwa mdji, sha tsi ntsi yandzo irenge mateka entsi yahatru. Tsi nde ma mercenaires waka udja wefanya ze mbi harumwa entsi yahatru ukaya wadjitayarisha ngwendo wawane, sha wambe ukaya wende harumwa mdji, mwengoni mwe midji ya Komori, watie makurunundu na utowa armes ikao zitumbu mpaka waonese ukaya ari pvala ngwendo harumwa mbwana, ari ngwendo walibere mdji, ari ngwendo walibere ndzia. Oye, oye, ayo sirikali, ailo jeshi, hwenda wari wende warinditsiwa ni mdji, mdji, mdji. Pvadjuhe magari ya kamili hata ye armée, armée. Tsi nde gendarmerie bahi, au tsi nde polisi bahi, sha warenge wala hata wakao djuwe kapvadja nkodo, nkodo nkuu yashiye mipaka, wawarenge ukari wawende, wende wawane, na watoto wa baze pare, warenga miri, watwa ndziani, wa wandru waisa nvuu, waisa nduwa, nwale, watsule wa hindru, eka tsi nde ze armes walo nizo, sha hata mihono yahao, enge ndo ka mihono meu, kwadjadjo shinda wairumiye, pvadzima no wana wao, ikao ndo wafanya. Oye. Oye, ari lo jeshi. Eba ori djwamba ukaya. Djeli mzidjuwao ngasi Place de la République, harumwa manifestation ya 138. Haina pvanu mdjiyero mbeza République. Izo ndrongoo ikao za ulaani, za wandru waono ukaya linu jeshi, inu ezi, ikao ihisa zo hamba, ihisa zo renda, ika leo ngwatoao ze armada zahao, ani ze armes lourdes zahao, hasababu mdji, mdji ari warenga mri watrio pareni, au warenga bo watrio pareni, yamba ukaya watowa magari wangamize des millions et des millions, ukaya ari ngwenda wende wawane na mdji uwo, hasa na bunduki, za ukaya iyo lazimu ike yamba ukaya ngwawanao, naona wandru wadja warenge ntsi mateka, au wawanu wakatahe ma mercenaires, ndrongoo ikao emajeshi wakaya pvo, kanga pvo wakaya pvo kwadjazifanya, wakati ema mercenaires wakaya pvo, wasubuti waritiniye makurunundu, ya ukaya ari pvala wendo harumwa mbwana. Kairi ritsengele hunu ridjerandise ye manifestation hatru ba ngaridjo ukaya ngasina saya 8, na ngasina saya 10. Ngasina saya 10 ya kamili, nasi harumwa saa 12 ngedjo ka ulazimu riziye manifestation hatru. Ngwadjo dja ilahu ya ziya ramba uka Azali no wandru wahe wasi pvontsi, iyo nde mana raziya sha iyo tsi nde lera. Rimwambiye ukaya, oye, jeshi la kamili hakika Mwenyezi Mungu, tsilitoreya, hamba ukaya FCD, yamba ukaya gendarmerie, yamba ukaya polisi wadjuha sababu mdji, wabaze ndziya, wabaleze ze armes lourdes zahao, yamba ukaya ari ngwendo walibere ze epare, hasababu ha bunduki. Amono ukaya izo haya tsena haya, zashiya mpaka, pvo yatsukao wakahenda wawane ne mzungu, hasababu nde Maore, yatsukao wakahenda wawane na Bob Denard no wandru wahe, hasababu ne ntsi yahatru, sha hasababu mdji. Mdji, Wawana 20 watama bo pareni, yamba ukaya eka magari yahe FCD ne gendarmerie, ne polisi, wadjundro harumwa mdji uwo, au kari wendo wa libéré, wendo wa libéré. Izo haya za shamba. Na ritsengele, kabla ya upara mdru djo kandese barnamaji yo usiku wa leo. Ridjeri yadje yapare owandru ike randise, ridje randise barnamaji. Apvo ikao ma journaliste watru wesa wadja. Média Source, monsieur ambassadeur, wesa ngwao pvanu, apvo ngari amini ukaya ze ndrongoo zatru sa ngazitsambaliwa harumwa e dunia. Kabla, rimwandzao nge pvanu, kabla ya upara e mdru djo kandese barnamaji inu. Ridje randise ye barnamaji yatru ya usiku wa leo. Na ndo tsengelea uka, ngamdjo ka handza rimreme kotifu wakati yadjo ka urenga ye barnamaji inu yende niye mwananyasi. Apvo nge naritsengelee, naritsengelee. Naritsengelee djeri heze. Enfant de la lune écartée, Comores. E Komori ya tsiyo, rimwambia ukaya inu nde barnamaji yahatru ya usiku wa leo ikao irende hangiyo kawaida. Haini mfumbili, ridje rilaani o upvewu ulio harumwa entsi yahatru. Ha mfano nde zadjiri oharumwa On a sorti l'arsenal, Lelo. Hama nde zadjiri oharumwa mdji wa Ndzauze, ikao zitsongeza jeshi la kamili ikao ngarililisao, ngarilinosao, ili wadje wawanie ntsi yahatru wakati wadjo uroha ndro pvondze, wadje wandze watremshe msadjadja, ikele boneso wakauronesalo, ndo mdji wa Ndzauze, wadjuwa. Ndo mdji wa Ndzauze ngamwambo ndo ndo ndo. Ndo mdji wa Ndzauze, ndo watsongeza le jeshi la Azali Assoumani, watowa ze armada zahao, ani ze armes lourdes zahao, wasiya mdjini Ndzauze, woye, ukaya apvo ngwendo harumwa nkodo, wende wakombowe, wakombowe ndziya ikao ibalo. Apvo nge baada risa ritsengelea, ngamwombo Mngu rireme kotsi kuu, rimreme kotsi kuu mwananyasi, la fève ikao ngudjo endesa barnamaji inu usiku wa leo, rimreme kotsi kabla ya ukaya yarenge ze micro zinu, yaendelee ne barnamaji inu. Enge ridje ridunge ye barnamaji ikao ndo yadjo idjumbuza wa. Tafadhal, mashkuran, mwanama la fève, udje urenge ze dhwamana zaho ikao we uzidjuwa ndo ndo ndo, ngamu eso mkude, wa Komori ikao ngwao pvanu no, ngwao ye masihu ya umlejio la leo. Marahaba, mwanama Abeh. Ikao we mdru nudjuwa weze tala zaho, no utukufu wahaho, ne daraja Mwenyezi Mungu kao haunika, rantsi ndo masiwani, oharumwa umdji wa Pvembeni. Kwezi wa Komori, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Usiku wa leo ngamdjuao ukaya unu usiku ikao ngu makhsus. Ukaya ngapvo wakahamba pvanu ritawa. Ngapvo wakahamba ririhulwa. Sha waduwazo ukaya pvanu ngapvo ko kwa ulishiha. Ngapvo ko kwa huzo ungwana. Ngapvo ko kwa tawa, hoka mngwadjela ngapvo ze GPS. Shezo nakandza nambe pvanu kabla rahane djakatsi ndjia harumwa ze, ye barnamaji ikao ndo yaninisa pvanu usiku wa leo. Handani ye Appel de Paris ho jimlifu wahayo kwezi. Owadzadze watukufu walo pvanu, no wazee, ne mashababi. Ikao ndo wahima pvanu, oharumwa ze bwana zinu, warando hommage wa mdji mtukufu wa Ndzauze, na uwapvoshela marahaba, hapvo waoneso ukaya le jeshi lilo Komori, kwatsina nvu za uwana, eka tsuka wende wahibe harumwa ye majumba matukufu yahe midji yahatru. Rirande hommage, na hondeleye mwananyasi mtukufu, Al Ustaz Fahriddin Said Abdu, rimwendelee ho tangani, ho wafati ikao umdjiliya, ye makati ikao ndo rilo nawo yanu, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, ye mdzadze hatru, yamlaze pvema, yamtukuze mbepvoni, ho handza he Rabbil Alamin. Kwezi wa Komori, mdjomba hahe samahani, wo mdjomba hatru sontsi, ikao ndo Mwenyezi Mungu yarenge shumbe shahahe, yabidi kenga soma hale ho sontsi, rimtukuze, rimswaliye, sho mahala rilo hunu ngaridjo humswaliya, na womba Mwenyezi Mungu mtukufu, ukaya kabla, raha redja kariheza le djimbo la twaifa, Nimpare fundi Ustaz Abdurrahman Abdurrahim, yadje pvanu yatre fatiha, ripahe, barufu ya yendere, ripveshe watukufu, wenda mbepvoni, warilindao iho, ridjo homo wengaria, hum minhum, nde mdjomba hatru, mdjomba wa Faharidin Said Abdu, ikao hafariki, osiku wa leo yinu. Ustaz, tafadhali, barufu mdje utre fatiha pvanu, risome Kul huwallahu ndraru, rimpvesheye, ripveshe no wafu, ne mesilamu wontsi, na mtafadhali. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكونوا في أرحام مطمئنة وعند قيام آمنين يا رب العالمين. وصلوا وسلموا على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Shukran, watukufu wa ungwana, watukufu wahe diaspora, watukufu wahe Komori, maulamau, kwezi wa Komori. Eka ngaresheleyao emakati randisa ze mbwana zinu, neze discours raka uzamba pvanu, nami ngamdjo mtwarani ha mdzima ha mdzima, mredjese, mwende mwado angalia YouTube, mwangalie oharumwa le page ya Appel de Paris, mredjese ze discours rado zamba pvala, mdodjuwa wandru ikao wanafiki, ze kalima waka uzamba, eka ngazidunganao ne zitrendwa leo, neka ngazidunganao ne makati rilo nao leo, nizo wamba wo usiku wa leo yinu. Ngamweshelewa ukaya, mwengoni mwa ze discours naka uzitowa, mi huoneso kasi wandru radja République pvanu, pvanu ngaripveresao ntsohole. Na yapvo ntsohole, yo uroha nkunzi, zende upande, yo uroha lebwe, lende upande, yo uroha emamunafikina, wende upande, yo uroha wakutsoma watwaniya, wende upande. Nge pvanu sisi entsohole djo ka uswafiha, ikao iswafiha, yo ngaridjo udjihundra washashi pvanu, ritimizize mbwana zahatru, insha Allahu, nge mtsidwe shangaya. Eka leo mwishe yaka pvanu yaka hamba zindrwadji djana, eka leo ngwambo zindrwadji, mtsidwe ka wapvatufu, mtsidwe shangaya, hoka iyo nde ila ntsohole, ritsunguwao, ripveresao, ritowe levu, ritowe ze nkunzi, ritowe lebwe, zike upande. Embapvi iko tulo nyunguni, yoyo uka nshashi. Owashashi wao ndasi, be ngwe ngaridjo baki wane hau watsanu, sha ngaridjo vuka djumwa pveresa ntsohole pvanu hata, ritowe mamunafikina, ritowe wandru ikao kwatsu hambe haki ya Komori he namna ya ladhimu. Kwezi, tsi mi pvanu nendese barnamaji. Sha wo zo hamba ngizo no wadjo ka uzamba. Ze swarafa ngizo no wadjo ka uswarifu. Sha mwengoni mwe furaha ikao ngami nayo ho zungoni hangu hunu. Ndapvo yakati ndo udjuse matso pvanu. Tsihundru mwengoni mwa wadzadze, ne makoko, no wanashe hatru ikao wandisa ze mbwana zinu. Ngwao pvanu na madame, mama hangu, Madame Sharifa, ikao haredjei otrengweni hunu. Hoka hawono kaya kana udjo urantsi wana no wadjuhu, oharumwa ze mbwana ikao wazandisa pvwadzima. Eka leo karitsudwaza ze tarehi, mwengoni mwe furaha, ifo nizonese mbapvi pvanu, pvo rilo pvanu. Eka tsidjusema tsotsono mdru dja Nurdin Mbaye, ikao mwengoni mwa wandru wapvwale gawo lo ambassade. Na Hadji Mbaye. Yapvo mwandzo niwoneso kaya ze tarehi, na zidwa undulwa zeka pvanu, ze mbwana zinu hali zandisa, ne hali ziliyo, ne hali zidjao. Apvo tsikwandza ndedja yuka ngaritsi ngodjo kadjimwa pveresa ntsohole pvanu, sha ni ntsohole ya swafiha, be ngwe keitawa nge tsi ngodjo ridi redjei, hoka mama Sharifa tsoyi, haredjei pvanu hoka ye mwamba kweli, ye mdru wa swifa, ye mdru sharifu, yapvo kadjadjo tawa ze mbwana yazandisa za uhaki. Kwezi. Hamdjia harimwa le djelewe kaudo ralimisa pvanu, mdjuao kaya inu barnamaji ikao ketsi nyangu, hoka ngamdjuao kaya, mwengoni mwe madhwalimu, mwengoni mwe maadui wahe Komori, wesa ngwao ntsi dju pvanu, wadja bengwe ngwa bwanda yao, ngasina misiri ya shikomori, no ka ngasina Hamoji, ngasina omsiri wa La Courneuve, wandru wakwatsuzubutu pvenu sha msiri nga mdzima, sha ngwendo harumwa msiri wa Ivry, wende wa bwanda iho, ikao msiri wa ndjilio wa Arabu, msiri wa ndjilio ma Maliens, msiri wa ndjila iho, ikao wakomori walo wapvo wambe se ngwao wane. Iyo alama, iwonesao kaya mwanadamu yamba harenge ntsi, ya wasuli mahala wakomori walio watsosubutu watsengelea. Iyo alama mbi. Nge kwezi, ngamdjo mpara ye mtukufu, ikao nde mndru ikao haro drapeau makati rilo nawo yanu, ngupvulwa no ihantsiwa. Na usiswa pvontsi, Mngu mduhazi wahatru, dhwamana wahatru, mtukufu wahatru. Ikao ngaridjo parana pvanu, samahani, waka ngamdjuao ka ze ndrongoo zinu tsi zilawa hale. Tsika tsiroha pvanu, ngaridjo paro watukufu mdje mtsengelee pvanu, bo Nurdin Mbaye, ridje riheze le djimbo la twaifa, ngeridjiwa harumwa ye barnamaji kwezi. Isipepeza, inadi ukombozi pia. Daula iwenuwa, hasibabu ya ye dini ya tsanga ya umoja. Ikeni ya mahaba, ya upvendza ya masiwa yetu, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima, ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yarendeya, Mola nde arisaidia. Narikeni handzia, ipvendze watwaniya, mahaba ya ngina dunia. Erahu, isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet. Ye daula ibenuwa, zisiwa zatru zikatuwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa. Si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, ngasi pia ngasi nizo rangu zamani. Ima ulozi wa zizalirono, zinu harimwa mtsanganyiho wa nia zahatru, zinu harimwa mtsanganyiho wa nia zahatru, ridjitowa fidia, riwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi ya isi wanantsi wa Komori, lazima riteze damu isipotee. Ungwana ngasi nuwo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hazi pia ngazinizo rangu zamani, ima ulozi hazi za mihono, shababi risiwana pia, waume na washe, shababi risiwana pia, waume na washe, ndo maesha ya usoni, ya harusi wanantsi wa Komori. Mpaka daula ya uhaki, nge Mnyezi Mungu ngudjo dhulumu, eni udhulumu ye daula, Mnyezi Mungu ngudjo dhulumu, eni uridhulumu, Mnyezi Mungu ngudjo dhulumu, eni udhulumu wana, Mnyezi Mungu ngudjo ridhulumu, eni yadhulumu ye ntsi, Mnyezi Mungu yarirumie mndru udjo hudja, yauni ye ntsi, Mnyezi Mungu yarirumie mndru udjo hudja, yake mwafaka ne ntsi, Mnyezi Mungu yarirumie mndru udjo hudja, yabause ntsi, Mnyezi Mungu yarikusudie mwanadamu ikao ngena hamu na huzuni yahe ntsi yahatru, ho handza he Rabbil Alamin. Kwezi wa Komori. Hama nde hali ikao, tsadise barnamaji. Ukaya emakati yanu, mdjuwe ukaya ngapvo wandru ciblé. Wandru ikao ngwapvulwao, wandru ikao ngwadezilwao, wandru ikao kwatsustehilwa. Na wandru wao ngwambao wandru wado wastehi, na kwatsustehi wazee wao. Ngwambao wandru wado wastehi, na kwatsustehi mazuki watru. Ngwambao wandru wado wastehi, na kwatsuristehi. Ngwandzo wandru wado wastehi, kwatsustehi wanashe watru. Ngaridjo mpara ye mtukufu wahatru, ikao nde yarongoza usiku wa leo inu, hata emakati rilo nawo yanu, ngupvulwa, ngwehantsiwa, sha katsina haja, hoka ngudjuwa esho yandzao, ngaridjuwa esho ritsahao, yadje yambe sha atsongeza usiku wa leo inu, neza emakati ikao ndo rilo nawo yanu, a Docteur Khalid, yadje pvanu yarionese ye discours muhimu, ikao nde yapangiha usiku wa leo. Tafadhali, Docteur. Salamu alaikum. Karina usiya orantsi ovumbua e dialogue. Wende discours ya leo rifanya wote. Mes chers compatriotes, mes chers camarades de lutte contre la tyrannie aux Comores, soyez tous les bienvenus ici à Paris, sur cette place de la République, pour manifester encore contre la dictature, la culture de l'inculte et pour le retour de l'état de droit et de la démocratie dans notre cher pays, les Comores. Mes chers compatriotes, aujourd'hui, après 138 manifestations, je viens vous amuser. Je viens vous parler de la mode. Pas de la mode pour un modèle, mais une mode à contre-indiquer. Je vais vous parler de la mode azalienne au village d'Assoumani le putschiste. Copiste sans vergogne, son mode de gesticuler des mots qu'il aurait entendus par ses pairs, s'il arrive à les prononcer, croyant bercer le peuple comorien quand il se donne les drogues dures dans ses mafieuses intentions de vendre la nation et son peuple. Après la mode assise et la mode émergence, le nouveau mot de la mode s'appelle dialogue. Il est temps de faire grande attention aux promesses dont nous avons l'habitude d'être abreuvés. Non seulement ils ne sont pas stratégiques, mais surtout ils ne sont pas applicables. Un dialogue entre qui et qui ? Le pouvoir est dans les bureaux et l'opposition dans les prisons. Un dialogue entre qui, Assoumani et Msaidié, ou entre le CRC et le RADI ? Un dialogue au sujet de quoi ? Au sujet des infrastructures de développement du pays avec le retour de Galawa, de l'hôpital El Maarouf avec ses sept étages, ou de la route d'il y a 5 ans devrait aller de Moroni à Fumbuni et qui maintenant doit aller de Mitsudje à la porte de la première dame. Un dialogue au sujet du retour de Mayotte ou de l'exploitation du pétrole et du gaz. Un dialogue au sujet des voleurs et des violeurs ou des juges et des procureurs qui libèrent les prisonniers et vendent les peines. Au sujet de la libération de la parole chez les journalistes ou de sa prononciation comme il faut quand on est président par défaut. Au sujet de quoi nous allons dialoguer ? Un dialogue au profit de quel pays ? De l'archipel des Comores composé de quatre îles ou de Mayotte dont Assoumani a vendu au plus offrant, ou encore d'Anjouan dont il vient de déclarer avoir eu la nationalité. Un dialogue pour préserver quoi ? La terre, le ciel ou la mer ? Est-ce que cela existe encore ? Je veux dire, est-ce que les Comores possèdent encore de la terre, du ciel ou de la mer ? Voilà des questions que toute Comorienne et tout Comorien se pose à juste titre. Chers compatriotes, ne nous trompons pas de dialogue. Le dialogue qui nous intéresse actuellement devrait être sur notre existence, notre liberté. Une intéressante discussion sera plutôt sur la définition de notre régime gouvernemental. Est-ce que les Comores est une république ou une monarchie ? Monsieur Assoumani, si le Maroc, où tu étais hospitalisé depuis le début du dérèglement de ta boussole, si ce beau pays t'a inspiré, alors demande à ton ami le roi de te donner tous les plans pour le développement, pour la protection et la valorisation de la nation. N'oublie pas surtout de lui demander comment faire fonctionner la justice d'un pays, comment faire fonctionner un système sanitaire, ou encore comment pérenniser et fiabiliser une université. Ça serait intéressant que de se contenter à un style vestimentaire et à des titres ou des nominations pompeuses. Un dialogue en ce moment aux Comores doit d'abord être défini. Ou bien il se passe entre le pouvoir et l'opposition en présence des témoins étrangers garants de l'efficacité, de l'objectivité des débats et de l'efficience des conclusions. Ou il est seulement national et se passe alors entre les enfants de la nation. Or, Assoumani n'en est pas un. En réalité, Assoumani, comme certains Américains, il lui arrive de parler correctement le comorien. Il porte aussi des vêtements à la comorienne. Sauf que là, les Américains lui ont devancé. Ne maîtrisant pas les coutumes et les mœurs du pays, il ne sait pas le mérite de chaque posture vestimentaire et il s'habille l'un après laver l'autre. Mes chers compatriotes, pendant que notre pays continue son immersion vers le chaos, Assoumani croit encore gagner avec sa carte magique qui lui permet de manipuler et corrompre les uns, menacer, racketter ou tuer les autres pendant des périodes qu'il nomme assises, émergence ou dialogue. Ne nous laissons pas impressionner par un dialogue sans souffle, qui serait encore une fois responsable d'une situation similaire à l'exposant N vers 2030. Ne vous laissez pas impressionner par des qualificatifs attribués par des médias et des Facebookers corrompus qui s'habillent la robe du journaliste pour se faire un travail coupable afin d'arrondir indignement leur fin de mois au profit d'une famille de putschistes sans foi ni loi. Je parle ici de Assoumani le président, Loukman son fils, le chef des armées à l'ombre, de son grand frère Fatihou, le conseiller spécial à la présidence et homme d'affaires du président, et de son neveu, le fameux Idarousse, l'homme aux trois poumons, qui fut le secrétaire général de la présidence et chef de gouvernement à l'ombre, et actuellement directeur général des hydrocarbures du pays. Je n'oublierai pas un certain Kamal Souef, dit Kamal le gifleur, qui, tué pendant qu'il fut le tout-puissant directeur général des douanes et qui est l'actuel ministre des Finances du pays. On se demande qu'est-ce qu'il va nous faire maintenant avec ces milices. Nous les attendons tous, mes chers amis, le grand jour à la croisée de chemin, pour le jeter à l'enfer de leur mesquinerie et les traduire devant l'histoire de ce pays pour que les petits hommes se mesurent à l'unité des grands. Je vous remercie. Marahaba mendji, docteur. Ameseye, risana relewa. Hukaya, mwishiya liste ya wanadamu ikao wasoma pvanu ikao mwendo angalia, ngamwendo wo yo nde famille kamili ya Azali Assoumani. Eka mwishiya Lukman, chef des armées, ukao nde mwana wa Azali Assoumani, mdje mwishiye El Fathou, ikao nde muhuu, mdje mwishiye Kamali Seif, ikao nde cousin, ministre des Finances, mwishiye Idarousse, ikao nde directeur des hydrocarbures, yaka secrétaire général wa gouvernement, apvo ha dua za Mngu, waka ha dua za Ahmed Bazi, ikao mwananya wa Kamali Seif, watsuka hudjua, wo Seif Ali Yamani, na Maramu Ali Yamani. Wo nde mdzadze wa Ahmed Bazi. Wawo wandru wadzima, ndo wandru ikao ngwarumao we Komori leo. Nge Mnyezi Mungu ngudjo ripvane shari. Wokaya pvwe, ye dialogue, ngendo yake dialogue familial. Sha tsi dialogue national. Nge kwezi wa Komori. Hoka ritsi yatsi wakati okaya, ngarandzo riwonese mabwana walo okaya, opvahanu rakantsi pvanu ngasina makadre. Ngasina wandru ikao wasomo ze lugha zontsi. Ngarandzo rirongoze wa dunia kamili. Uhusiana ikao ne ze ndrongoo ikao ngazidjiriyo makati yanu. Riwonese. Nasi hata kabla rahane djakati paro watukufu wa wadjo kaudja pvanu. Amondzo niwonese ukaya, ngwandro zambiyo piya watsambaze mna ngoma wahatru woyi pvanu. Sha ngwadjo ula maanani. Hoka ngaridjo ka mna ngoma woyi nde udéranger. Ye Mfarantsa katsu déranger ha Azali hau Lukman. Sha ngu déranger wahe mna ngoma woyi. Nge kapvatsi mdru djo ritowa pvanu, badika ye Mfarantsa waye, hariziya ho rinike autorisation. Nge wowo na wende hata yinu ntsi ya sharia, ngaridjo unika autorisation dje ndo manifester, nasi karina uziya mna ngoma woyi, dialogue au tsi dialogue, sisi karitsi wa dialogue, hoka karina ndo dialogue sina na lu, karina ndo dialogue sina mdru dja Azali, rawone zo yafanya, ndukano enda adjisize ngamani, kado ya saya hokamba ya rarwa, mrarwa hararu, utsindzwa. Kwezi, ngaridjo para ye mtukufu wahatru, Al-Ustaz Abdurrahim, yadje yaonese ye discours inu iyo, he lugha ya Shingereza. Tafadhal, Ustaz. Tafadhal, mashkur. My dear compatriots, my dear comrades in the struggle against tyranny in the Comoros, I greet you with the Islamic greetings and I say, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You are all welcome here in Paris at Place de la République to demonstrate again against dictatorship, the culture of the uncultured, and for the return to the rule of law and democracy in our dear country, the Comoros. My dear compatriots, today, After 138 demonstrations, I've come to entertain you. I've come to talk to you about fashion. Not fashion for a model, hélas, but fashion against the grain. I'm going to talk to you about the Azali fashion in the village of Assoumani the putschist, a shameless copyist. His style is to use words that he would have heard from his peers if he manages to pronounce them correctly, believing that he is lulling the Comorian people into submission when he's giving himself hard drugs in his mafia-like plans to sell the nation and its people. After the assizes and emergence fashions, the new buzzword is called dialogue. It is time to pay close attention to the promises we are used to being fed. Not only are they not strategic, but more importantly, they are not practical. A dialogue between who and who? The power is in the bureaucracies and the opposition in prisons. A dialogue between whom? Assoumani and Msaidie? Or between the CRC and Rabi? A dialogue about what? About the development infrastructures of the country, with the restoration of Galawa Beach, El Maarouf Hospital with its seven floors, or the road that 5 years ago should have gone from Moroni to Fumbuni and that now must go from Mitsudje to the door of the First Lady. A dialogue about the return of Mayotte or about oil and gas drilling. A dialogue about thieves and rapists or about judges and prosecutors releasing prisoners and setting sentences. About freeing the speech of journalists or about speaking properly when you are president by defect. What are we going to talk about? A dialogue for the benefit of which country? Of the Comoros archipelago composed of four islands, or of Mayotte, which Assoumani has sold to the highest bidder? Or of Anjouan, whose nationality he has just claimed? A dialogue to preserve what? The earth, the sky, or the sea? Do they still exist? I mean, do the Comoros still have land, sky, or the sea? Do they still exist? I mean, do the Comoros still have land and sky or sea? These are questions that every Comorian woman and man is rightly asking. Dear compatriots, let us not make a mistake about dialogue. The only dialogue we are interested in now should be about our existence, our freedom. An interesting discussion would rather be on the definition of our governmental regime. Is the Comoros a republic or a monarchy? Mr. Assoumani, if Morocco, where you have been hospitalized since the beginning of the disruption of your compass, if that beautiful country has inspired you, then ask your friend the king to give you all the plans for the development and for the protection and the enhancement of the nation. Don't forget to ask him how to make a country's justice system work, or how to make a healthy system work, or how to make a university sustainable and reliable. It would be more interesting than to be settled with a style of clothing and titles or prestigious appointments. A dialogue in the Comoros must first be defined. Either it takes place between the government and the opposition in the presence of foreign witnesses who guarantee the efficiency and objectivity of the debates and the efficiency of the outcome, or it is only national and then takes place between the sons and daughters of the nation, and Assoumani is not one of them. In fact, Assoumani, like some Americans, can speak Comorian correctly. He also wears Comorian clothes, except that the Americans have beaten him to it. Not mastering the customs and morals of the country, he does not know the merit of each clothing posture, and he dresses one after having washed the other. My dear compatriots, while our country continues to immersion towards chaos, Assoumani still thinks he is winning with his magic card that allows him to manipulate and corrupt some, threaten, abduct, or kill others during periods that he calls assizes, emergence, or dialogue. Let us not be impressed by a breathless dialogue, which would again be responsible for a situation similar to Exhibit N towards 2030. Don't let yourself be impressed by the labels attributed by corrupt media outlets and Facebookers who dress up as journalists in order to do a dirty job for the benefit of a family of lawless putschists to round off their monthly income for the benefit of a family of putschists without faith nor law. I am talking about Assoumani, the president, Lukman, his son, the head of the army, his elder brother Fatihu, the special advisor to the presidency and businessman of the president, his nephew, the famous Idarus, the man with three lungs, who was the secretary general to the presidency and head of the government in the shade, and presently DG of hydrocarbons of the country. I will not forget a certain Kamal Saif, known as Kamal the Slapper, who killed while he was the all-powerful DG of Customs and who is the country's current Minister of Finance. One wonders what he will do to us now with his militias. We are all waiting for them. My dear friends, the great day of the junction. We are all waiting for the great day of the junction to throw them to the hell of their pettiness and bring them before the annals of the history of this country so that the little men can measure themselves against the unity of the high ranked. I thank you very much. Thanks. Marahaba watukufu. Ambese mwishiya ndro, e Shingereza shile hali shehantsiwa, ikao hata Mngereza kadjadjo shinda shehentsi, e ton ya locution wiyo, sha tsika handza riwoneso kaya mdjuwa ka ngasina wana, ngasina mafundi, ngasina wataalam, ngasina maulama waenea, oharumwa ze mbwana zahatru zi. Kwezi wa Komori. Watukufu wahe diaspora. Nyi ndo waungwana wahe Komori. Mi uzamba nadi ukaya ye Komori kauliberewa, wandru wakahilibere kwadjaka Komori. Ye tabiri yo kari kweli lo walo Komori. Naridua. Ye tabiri yo ndo lindo walo Komori sur le terrain naridua. Naridjihuntsanye sisi wa Komori, rilo pvondze, tsi bahi Farantsa. Naritsanganyihe rifungatsane masa. Ngaridjo towa Azali ne famiyi yahe harumwa yezi. Naritsanganyihe ha muhu ha mtiti, ha mme ha mshe. Ngaridjo towa Azali harumwa yezi ila ndaye ne famiyi yahahe, ripvehe mndru ikao ngudjo ka mwafaka wahe ntsi. Hau bengwe kana ka mwafaka, sha ngudjo tsungulwa no wa Komori, hau haki na unafasiya. Kwezi ngamdjuao ukaya ye mada ya leo inu ipangiha ha namna zindji, na ndrongoo zindji zo hamba, sha ngamdjuao ukaya appel ya Paris, iyo ihana mkontsi, na mastehi, na mdungano, na mwelewano, wa udjuwa sheo, na uwo upvama sheo, eka wadjilwa ni mwananyawo, wo usana wa mbama, wo usana wa mtukuza, wo usana wa mwonesa sheo, wa mnika mahaba, ngamdjo pare mwanama wahe collectif ya Genève. Mwanama Nourdine, yariwaswili pvanu, yadje yaonese mbapvi e masikitifu no mpangiho wahe collectif ya Genève, ne ze mbiyo wazendao Genève, na ne ze mbwana zahatru zinu, e hali ikao ndo ziliyo e makati yanu. Tafadhwali mwanama Nourdine, urenge ze sauti. Assalamu alaikum, watukufu wanama wahe Appel de Paris. Ikao ngasina zima ngasina nyi ya mdogoze. Ikao ngamina message miraru muhimu ya utekelezani ye message iyo. Ye message ya handani, ndo ukaya namdjuwe nyi Appel ya Paris, ne Appel ya Marseille, na ne Appel ya Lyon, ne Appel ya Nice. Ikao rangu ngasina maha miraru, harumwa le 24 mars, surtout Paris pvanu, ine mwaka uziya, korwa hita haku haku haku, harumwa owana wa Komori, waliya Komori. Ine mwaka uziya, e makatili ikao rangu le 24 mars, yatrendela ni Azali, nane wandru wa mdunga yapvo, bana Belu, bana Msaidiye, na Yusuf Djihadi, mana uwo nde ikao wo nde ulona le Pashe, nana ancien ministre de l'Intérieur, Kiki, na Mduaza, ine mwaka utsongeza ze ndrongoo zinu ziziye, enge yapvo iyo message ya handani, ikao ngani paro wanama, ikao surtout madhwamana wahatru, mwanama Tosha, mwanama El Arif, nano wananya ikao wadungu yapvo, Ahmed Baruani, ikao nyine mwaka utsongeza ze ndrongoo zinu zikase mbapvi orwahidza wahe wananyasi waliya Komori. Enge iyo message ya handani, nakahandza nipase, ukaya pvatsina izo wakofikiri kabla yanu manifestation yakadjofanyiha mfumo wa pvili, warenge wa wandru. Shema na wakoshinda wakaze mbapvi kifu, ndo ukaya e manifestation ya Paris, e manifestation ya Marseille, no mahala pia, ende yatsongeza ze ndrongoo izo zikaze mbapvi kifu. Enge yapvo ilo fungu kuyu, ikao nge lazimu hena Mkomori ulo pvondze, surtout harumwa e région parisienne, yarudi yaredjei pvanu. Ngwambao pvanu waparoheza le djimbo lilo kaya alama kulshari wandru walo République. Ngamdjuwao wandru walo pvanu, wanu madokteri wendji ikao, ngasina madokteri wendji walo pvanu, ikao ngwao harumwa ze lopitali za Farantsa. Ngapvo ma intellectuels wendji walo pvanu, hama ndo wale wakatowe Shingereza pvanu, wale intellectuels mu, wadjuwao izo wafanyao pvanu. Inu tsi ndrongoo yokaya wanu wandru ikao wanu makulshari, sha kinyume wanu wadjuwao ze ndrongoo ikao wazifanyao. Enge yapvo, kayiri, wananyasi ikao warenge uvumuzi, sha hena dimanche ngilazimu waredjei harumwa e place ya République, insha Allahu Taala. Message ya pvili ikao wani ambo pvanu. Na ndo wanashe wahatru wa Komori, wadzadze wahatru wa Komori, wana wahatru wa Komori, ikao ngwadjihundrao harumwa ze ntsi dja zinu za Farantsa. Pvadjiri ngasina maha miraru, ye daula ya kidjufari iliyo Komori, warenge hena wakati wambao wapvwao wadzadze wahatru sheo, wawalapvizao, ze ndrongoo izo ngizo ndziro harumwa sontsi pia, surtout ndasi wandru waume wa Komori. Ngamonao zo mana ngwambo kaya ulapvizo wa wadzadze hatru wa Komori, ulapvizo wanashe wahatru wa Komori. E izo nakandza nambe hindri ndo kaya, be kwatsi zamba harumwa video. Sha o wadzadze wahatru wa Komori, wanawashe wahatru wa Komori, wo watukufu, wo wandru ikao ngaridjuwao ze ndrongoo ikao wozifanya harumwa entsi yahatru, wozifanya harumwa emalaho yahatru, ikao wadzadze watukufu, ikao ngarombao, ikao wadzadze wake harumwa ze mbepvo za mbepvoni, insha Allahu Taala, ndasi nao. Haizo, nyi wadzadze wa Komori, e mbwana inu, ngamfikiri, hena pvahanu, sha mdzadze wo nde tabiho harumwa daho, harumwa ntsi. Enge, nyi wadzadze wa Komori ikao nganyi pvanu, nanu walo Komori, ngamdjuwao kaya nyi nde mtabiho hakuu, nge lazimuo, ze ndrongoo zinu, nyi wadzadze, mdjuwe hakuu, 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 mziwaniye ndasi nanyi. Message ya raru, ndo kaya sisi collectif ya Genève, rihimi harumwa e daho la Nations Unies, ili rishtaki ze ndrongoo ikao ngazipvirao harumwa entsi yahatru. Randise mashtaki yao, mashtaki yao, ngarambao mashtaki yao ngadjo upvira, mtsambo kaya pvanu mashtaki bese kana upvira, ngadjo upvira, ngaronao ze ntsi ikao e dictature ikaya, sha kaza kifu wandru wao, wofanyilwa justice, mahakama yao yapviri. Enge ngani fanyo appel, wandru ikao surtout wazee wahatru, ngarisheleyao harumwa e place Indépendance, ikao waulwaya, nanu wandru ikao waulwaya, wanama, ikao waulwaya Komori. Nani mndru ikao haulwaya ngena moyo, ngarilindao ze, ani ze convocation zao zifanya, sha nge lazimu tsena pièces zasaya ili rendjezize. Baya pvanu le djuwa lisa ngalitswao, nganyama nda de namna rionao pvanu. Sha pvabaki pvo e maharibu hudja. Enge narikena twamaya, kaya e maharibu yesa yadja, nyi wa Komori, rasi rilo hunu, rasi ro wananyasi walo hula, kaya wandru wanu, ngaridjo hundra haraka, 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 ushinde, ritowe Komori, e namna e ngama iliyo. Message nakandza niyambe surtout wana hatru ikao wasoma hunu Farantsa, nane madhwamana hatru ikao ngwao pvanu, kaya naritwaliye handani, enamna ridjoka urenga entsi yahatru, risa ngaridjo hirenga, na ndayila ukaya ridjo shinda rirenge, riredjeze namna Ikomori yakaya, harumwa ye unité nationale, yo nde handani, e sécurité yahatru ya Komori, yo nde ndrongoo ya kadobidi, na ne développement yahatru ya Ikomori. Ngenge lazimu wana wahatru walo pvanu, sisi ikao ngari washangiriya, nde kwa ngwasi wandru waduhazi ngasi wadaye, sha ze fikira zahatru ngizo sawa ne madjeni walio pvanu. Haizo, ngilazimu ritwaliye ndrongoo, enamna ridjoka urenge ntsi yahatru, ritsibaki hata ze ndrongoo zihisa randzi, ngera mbe ngadjo kufanya dje sijali, ngaridjuwawo izo ridjo kufanya, insha Allahu Taala, adjoka hama nde ntsi ya Burundi, adjoka hama nde ntsi ikao ngizo développement apvaha, mana ngamdjuwao ukaya ze ntsi zinu kweli, warirenge ngarifanya mbe zazi zahao, she ntsi yahatru, tsi nde ridjo hilekeza, tsi nde ridjo ifanya développement yahe Komori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mwanama Nurdini, ambe se mkamwishiya ikao ika discours programme. Uka haka uresheleza ze tarehi, haka wonesa enamna yabidi rende, haka wonesa ze ndziya zasa zavirwa, nane ze faida ikao ngaridjo zihundra maudu. Kwezi wa Komori. Tsika handza niredjese ndrongoo pvanu niwonese ukaya, izo mwanama Nurdini yahamba pvanu, izo nda zile razadisa pvanu, ukaya ezikuru zinu kazina urirwaliya. Ezikuru kazina urirwaliya, na mi ngamredjeso nimwambiyeni ukaya, ye Komori kayina ulibere wanu walo Komori. Owadjo ulibere Komori ndasi. Ngena ritsanganyihe. Wasi karina uziye mna ngoma woyi, hoka woyi nde mna ngoma ikao ngu dérange. Ikao sasa ndiso rongolwa harumwa Twitter, no wazungu. Owa, yapvo nane faida ne manufaa yahatru ngadjo hudja. Eka wazungu wadiso zita Twitter, ukaya emna ngoma hatru ingu dérange. Yapvo nane manufaa ne ze faida ngazidjo urihundra. Kwezi wa Komori. Ngamdjo mpara mdzadze hatru arenge dakika ndzima pvanu. Mdzadze wa Tania Mwinyi Mbwana, yarenge dakika ndzima pvanu yapvehe message, oharumwa wadzadze wa Komori, Mama Sharifa, ngeri continuer ye programme yahatru. Tafadhwal, Mama Sharifa, urenge dakika yahaho, hama kawaida, mtukufu. Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi watukufu, namnisamihi, pvanu ngami mwade, ledjilirengwa, sha ngamtsandza nitekeleze utukufu wahanyu, neze niso wadjihi zahanyu, nimwambiyeni uka toujours ngami pvanu mi nanyi. Ngarimwambiyoni ukaya. Ngarimwambiyoni ukaya Paris, Parisienne. Ho utukufu wahanyu, ho ujamalifu wahanyu. Ngarimwambiyoni usiku wa leo unu, yeni shitsidjo siha bombo. Nimwambiyeni ukaya, eshingazidja sha bo kaya, emana ritsomia mapuzi hosoni hona haya. Narifanye uwatwaniya, riwone haya, riwonese wa Mariseyi izo wafanya Yusufa Muhammad Bwana. Henyi, tsikahandza nirongoze, surtout no wandru wazade wa Paris, ro walo mondani, ro walo pvondze, na wadjuhe ye mfumbili djawo, ba mimi ngamdjo rudi mredjeyi hunu ha ukaya ngamwandzo nike pvanu mi nanyi. Ngudjadjaliyo siku wa ledjilibuhe. Insha Allah. Ntsoka handza nimrongozeni, nyi wanama mlo mondani, na mdjuhe, mve hambo zimbili, mwonese ye Paris, Parisienne. Engeye yapvo ntsina zindji zo mwambiyani wo usiku wa leo, ngaridjo uzamba ye mfumbili idjao, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu. Marahaba mama, ngaridjiviwao na ngaridjo djiviwa tsena kwezi. Karina ukawale hukaya ye baridi yandiso rema, be ngwe sisi karina ulemwa ni baridi, wala joto, wala neige, sha ngasi pvanu mpaka mpakani, ndasi hau ndaye. Sha ezo nakandze nimwonese nukaya, sisi sha rehantsi pvanu nukaya mpaka ndaye yarohe, hukaya fiko yakana mvura hana Firaun. Habakisha mizinge, Egypte, wandru ngwendo wedhuru, wangaliya, wandru waoneswa ze tarehi. Ula piya ula msomo, Mnyezi Mngu yandzo wanadamu wasome, sha ndapvo ikao wandru ikao ngwaone ntsi yahatru, kwatsuelewa izo Mnyezi Mngu yahantsi ho duniani pvanu, zike msomo. Kwezi wa Komori. Karina ukawale, ngamdjuwao ze événements ikao ngazidjiriyo Komori. Ye mashaka, wo widzi, ze dépenses mbali na mbali zitsona mradi. Ikao ngazidjiriyo Komori. Ikao mwandziwa ngodjo nsamihi, sha ngodjuwe bêtise, no widzi, no ushamfu, wahe mdru wahaho, mdjomba haho Belu. Ngamdjo pare mwanama Hadji Mbaye ikao ngudjo djo uziswarifu ndo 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 pvanu. Yariwaswili pvanu, yadje yaonese ze dépenses izo ikao ndo zadjiri ONICOR, e namna zarumishiha, ne hali ya ladhimu zirumishihe. Tafadhwali Hadji Mbaye, urenge ze paza sauti kwezi. Diaspora ritsilemewe, rinike mfungo wazazi wenda irumisha hentsi. Wadjuhe warikombowe. Komori hakika kweli wazidi unayi. Waitrendeya kweli waruma unayi. Zinambi wazionao, uzahao wozendao, arife hauri wone yontsi afya yao. Wakomori na risine, awindji ho mabareni, riwani daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, arise ho mabareni, raisa riwashangaza. Mtambo walonuo no mtapalo. Mtambo walonuo no mtapalo. Arichawe wo wanomewa ne raisi yatsuvotewa watsiriba zeze hanwa. Arichawe wo wanomewa ne raisi yatsuvotewa watsiriba zeze hanwa. Rangu sirilo ho mangani hata ni mlo masiwani na rise ho mabareni. Rihime riwalaani. Ritsiri mufa basi ribaki ho dziwa. Mabwana utsumba bakozo hahorwa. Wamenda si haundao, mtangari walise su. Mabwana waidja wanu watsirume maisilamu. Wakomori, awindji ho mabareni, wani daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, arise ho mabareni, raisa riwashangaza. Mtambo walonuo no mtapalo. Mtambo walonuo no mtapalo. Azali! Azali! Ye mada ya leo inu ngiyo na tenderende. Ngiyo na tenderende sha ngamdjo uka radhi, ba ngaridjo mwonesaniyo he namna yadjiri. Besho ngaribeshewao zizinga za mndro, she zizinga za mndro izo kazina uziya. Izo raamini ike karizamba, ike kariwana nizo hata rawaswili. E mada ya leo inu ngayihusuo Abdou Mirwad Al-Idarous, mhuu wahe le shirika la ONICOR. Ha handani, ye bahati ndja ndjema otrengweni hunu, oka ngasina wakala mzamani pvanu, ngudjo hamba, eka izo nambao pvanu, ye loi iyo kwadja ivote o wakati unu. Na nde mwananyasi Tosha. Ya uka handani, pvavotewa loi ya baliya inambari 11027. Mwayivote le 29 décembre 2011. Yahusu ze marchés publics. Yakawonesa ka kapvana udjuwa ufanyiwa swarafa zidjo henda ho dju mwa 10 millions, eka kazidjafanyiwa appel d'offres. Ye loi iyo idja itrilwa mhono ni Ikililu Dhoinine. Harumwa chapitre 1, 12, trait 131 PR. Baada ye loi iyo yavotewa, ngaridjo mwonesani ye namna ya Mirwad. E Mirwad woyi mndru hindri? Mirwad woyi handani nde yakaya directeur de campagne harimwa ze élections za 2016, harimwa she isiwa sha Ndzuwani sha Mohamed Ali Soilihi. Baada yalo directeur de campagne, hakaya directeur régional wahe hydrocarbures ya Ndzuwani. Ze voti zifanyishiha, zihisa. Pvahundriha zitimbi harimwa le shirika ilo. Pvapvehwa délégation yende yafanye audit. Ikao ye mndru yatrendeya ye délégation iyo ye uparwa Rodin. Hende hahundru le shirika pvapvuza 25 000 litres za mafura, essence, gashi, gazuali, ziweuha ho mbinguni kazidjaka honeha. Mirwadi hauzisiwa eze 25 000 litres za essence zinu ngizo nda? Le djawabu hamba ukaya ze tiyo zifuha, e mafura yatiha. Ilo kafa dziro bo liwali. Baada ya yapvo hadja halimojewa hazini. Sha hezi nkalizi zahahe, handjia Azali Assoumani haredjei harumwa le djamvi. Hapvehwa directeur régional harumwa e EPAM ya Ndzuwani, ho poro. Hasisi kafa litso djangu la mali zindji. Hadja hanikiwa promotion, hanomewa directeur général wa ONICOR. Ngasina takriban maha mili. Ye makafa ikao hayadjirisa harumwa e société ya ONICOR. Handani hadja hafanya offre, hakomande magari sita. Ikao ye magari sita yao, haina dzima ho marché lika hufa 9 millions za kikomoro. Sha yeye hadja hafanya surfacturation ya ukaya ni gari dzima apvo 38 millions. Ye magari sita yao yadja ha hisabu ya 227 millions 550 000. 2020, hadja harudi tsena hahulu magari sita. E magari sita yao, haina dzima ho marché lika hufa 8 millions. Hadja ha surfacture ya uka haini gari dzima apvo halihulu ha 14 millions 500 000. Yadjili ya hisabu ya 87 millions. E magari yao yo sita. Kadjazia yapvo. Hadja hafanya travaux harumwa e magasin ya PAM Moroni. Mna ikombe ya mtia harumwa o mlango wa undjia. Ye travaux iyo haifacture 58 millions bo wa Komori. Wakati kawe ema expert wamba kedja ladhimu yende au-delà ya 20 millions. Kadjazia harumwa e PAM ya Ndzuwani, ho mdjini Mirontsi. Hafanya travaux wadjau, hazifanya facture ya 60 millions za mapesa ya kikomori. Hadja wadjau, hahulu moteri. O moteri uwo, hauhulu he facture yaifanya ya 35 millions za kikomori. Hadja harudi hafanya projet ya énergie solaire. Ikao énergie solaire iyo haifacture 12 millions. Ikao eka ipatsiwa, wandru wapatsa ordinateur mbili, yo kaishindu supporter. Kadjaziya wadjau. Hadja hafanya projet d'informatisation du système de gestion. Haifacture 20 millions za kikomori. Kadjakaza yapvo. Hadja hafanya pointage électronique. Ya ukeni mdru hazi udjo kaenda hazini ya pointe. Ye pointage électronique iyo haifacture hindri? Haifanyia facture ya 16 millions za kikomori. E mapesa pia yarumia harimwa pvandza la maha mili, yaweuha djembewo 515 millions 550 000. Nde mapesa Mirwad yayarumia harimwa facture za ndrabo, yadjitinilia ho maboshoni hahe. Apvo karidjaziya harimwa e mapesa yahe Ntsohole. Ya uka Ntsohole unu msaada wa Kore. Ikao e Ntsohole inu yo hudja ili ihuziwa isaidie harimwa problème social. Ye mapesa yao yahe Ntsohole ihuziwao, kadja paro tilwa harimwa e kesi yahe État. Apvo rikahandza rimoneseni ze swarafa mbi zangamiza le shirika la ONICOR. Na mweshelezi zani ya ukaya ye maha 10 kabla ya Mirwad yadjarenga ze dhwamana za ONICOR, pvapviri madirecteur mayili yapvo, ngapvo Darumi, ngapvo Azhar. Harimwa direction régionale ya Mwali ya ONICOR, idokana wandru 11, kwadja paro pvunguziwa, kwadja paro heziwa. E makati yanu, Mirwad hendjeza wandru 32, ye personnel ya Mwali ngiyo wandru 41. Karidjamba mdru atsirengwa hazini. Sha ngandzao ike ngapvo ze nafasi za ukaya wandru 40 ngwaona ze nafasi za hazi za ufanya. Sha le shirika la Mwali kalitsu mérité likena wandru 41, puisque ze tâches za hazi kazitsi. Sha wao ndo wandru wahe le djamvi, watilwa harumwa le shirika ilo, hahundra mishahara ya bure, pvatsina ukaya ngapvafanyihao hazi itsoka uyontsi. Enge kwezi, Mirwad, na mweshele bo wa Komori, ba Mngu ajali ngapvo wakala pvanu tosha. Pvanu eni djo fanya ndjema ngaridjo uzamba, edjo fanya mbi ngaridjo uzamba. O wakati wa Ikililu Dhwanini, mashirika mayili yali haende ya mfaiti. Ndele shirika la ONICOR, ndele shirika la hydrocarbures, lasi harumwa makafa ya Malene. Ye mapesa yavumbulwao yahe citoyenneté, nde mapesa yarengwa. Ngamina wasibiti, nami ngamina kartasi ya uka mapesa ya citoyenneté nde yalipva le kafa la ONICOR na hydrocarbures. Ndrabo usibuzi bo tosha. Rangu yapvo mashirika yao kayadjandjia harumwa deni, sha ngahundra faida ya milliard na milliard, e mapesa yao kayadjaparo oneha mbapvi hanu. Apvo leo ladhima rirande hommage. O raisi mzamani uwo, ya uka wakati walipve Malene yao. Apvo iyo nde mana ramba ka enu djo fanya ndjema ngaridjo amba ze ndjema afanya. Ze mbi yafanya ngaridjo zamba. Karitsi harumwa ubaguzi wa rangi. Sha le kafa lilo pvanu, Mirwadi harumwa ze swarafa zinu, Hende sale shirika mndru. Namna ikawo ntsohole namna yuziwao. Ngurengwa ntsohole hanika wana wahahe. Wadja wahuzwe ntsohole. O wandru wao wodjo uredjeze mapesa, wo kwadjo uredjeza. Iyo mongoni moka, ngapvo ikao spécial shafanyiha ONICOR shawitsi. Wadjibu wao, ikao ngapvo wanazidjana, makadro walio harumwa widzi uwo. Wangamiza le shirika la ONICOR. Izo niwambao, hotimizi ye hutuba yinu, tsidjombe Mnyezi Mungu, procureur de la République, yarenge ze dhwamana zahahe. Hotimizi pvanu ike Mirwadi yadjihundro prison. Haukaya, le dhambi yafanya, lo dziro, raha ne mwana mwikoni, ya falsifié chèque ya 3 millions. Karidjaba hafanya ndro, yo hake motro uwo, yalipve, yahukumlwa. Sha Mirwadi hafanya dziro, raha ne chèque ya 3 millions. Hoka ngasi harumwa hesabu, sha facture ya 15 550 000. Ngasi harumwa facture za daraja za timizi 1 milliard yahe mapesa ya kikomori. Apvo ye mapesa yao Mirwadi, ye plasi yahahe, iladhimu yadjihundre ho daho ya dju, e makati rilo nao. Hauka ye mapesa yao ngayendao usoni mwa mdzadze Ambari, ngayendao usoni mwa Azali Assoumani. Apvo, na yao ne mapesa yahatru pia, si maraiya wa Komori. Apvo nge ladhimu yahundrane ne ze hukuma zahahe. Ba ikao leo hapvuwa, o wanantsi ndawe, wadje wambe ngwarideyao, ngwaritowao ze nguo. Sha ngariaminiyo ka zinu rambao, karitsuhamba ndrabo, hoka ngazijustifiéo. Na ze facture, nirande hommage ye mwanama Kaisi, puisque baada nazamba, nazidénoncer ngasina mifumo mili. Sha djana zika uonesa ka izo nahamba ndjamba ndrabo. Kaisi hadjatowa ze facture original. Iyo nde mana ramba uka karina upveza rambe ndrongo, eka karidjatunda. Karidjotunda nasi ngariaminiyo ka izo rahamba zo kweli, apvo nge ladhimu wo wadjibulwa. Hoka idaula yahatru, irende hambe yadziwa, ya uhamwa ze fedha, ike kazina mbashawiri. Omfano, ndo wa Belu, bwa Komori. Ridjo mwonesani, ya uka ngapvo tabiri, ikao wanadamu wanu warendo wa Komori, warirende madjulungwe. Belu wa Inera, nde waziri wahe difa ya twaifa. Ye biro yahahe ngiyo présidence. Ho mdru undjiya pvo mlango dju wa présidence, ngapvo le jeshi yapvo, li surveilleo. Ho mdru waswili biro hahe, ngapvo le jeshi li surveilleo. Ye coffre-fort, ngiyo na code. Sha ngaridjiuzisao. E pvanu daula ya Komori, yo kayina compte bancaire. Yo ka milioni za mapesa ngazilalao harumwa coffre, harumwa biro. Aibu! Uwo ndo mwiso ukaya ngapvo mavudhu amana, ye ntsi ngedjendao kayitsina mtrundi. Hauka yo tsi haki. Yoka waziri wahe difa yadolala na milioni za mapesa harumwa e biro yahahe. Kapvatsi ntsi harumwa ulemengu pvaliyo wizara pvadjo hundriha budget ya ulipva le jeshi, ya ulipva ma fonctionnaires, ibakiyo harumwa biro. Na apvo ngapvo trésor public, ye daula ngiyo na compte bancaire. O wandru wao waladhimu walipvwa ne trésor public, e mapesa hawo yavirewa harumwa ze compte. She mastaanjabu, baada radhukuru le suala la Mirwadi linu, bahi baada yaliwataabisha, he namna ikao wo wakaidi wofanya diversion. Yokeni wakati pvadja ndrongo za kweli, razihabili, wotsaha waritowe harumwa e dira, waripvehe harumwa dira nyindrwadji. Ye wafikiri namna hindri, wamba le suala la Mirwadi linu ngilo dziro. Ngeladhimu waritowe bana Hadji Mbaye, na Faharidini na Barufu, harumwa dira, riwapvehe harumwa dira nyindrwadji, le suala linu rilale pvahanu risiuhe, rivumwe. Ye mfaume Belu, ye hafikiri. Hamba uka nge ladhimuo, nambe ze mali zaka ho biro zihibwa. Ye ha tafsiri mbili. Ye tafsiri ya handani, yo uka ze milioni izo, yaredjeyi ho mezani ndaye na mdzadze Ambari na Asumani Azali, wende waanyise. Ne mapesa yao ne yaka uladhimu yalipve le jeshi, rangu mois de novembre hudja décembre. Bahi Belu, ze nkalizi zahahe, hasubutu hadjamba ukaya ze milioni izo zihibwa. Ye zihibwa dje? Ye mdru andjiyo biro dje? Ye habuwe coffre-fort dje? Na apvo ngawe na majeshi yapvo wa surveiller. Apvo ngarandzo urambiye Belu. Ngawe na maha 75. Apvo, ika uladhimu ike apvaha ngawe wo upande dju ne bakwera, udopveha stifara. Mnyezi Mngu yo swamihi ze mbi wafanya. Sha kayidjaka uladhimu, ike ngo kontsi harumwa djungu la sa tsena la utsaha za urenda nayi ye daula ya Komoro. Apvo ngaritsahao bo Belu. Kapvatsi zindji za hwamba. Nge ladhimu udjipvehe hosoni mwe gendarmerie. Be mapesa kayadjahibwa ni mndru eka tsi ndawe bo Belu. Sha nyi wanajeshi, nyi nde mwandzao mwamiziwa le dzaha lilo. Iyo nde mana kausi umparani, mdjuwe uka nganyi harumwa yezi ya mbwalambwe. Ikao yo kayina imani, yo kayina mbano ngwitsokao yontsi. E mwandzani wao nde mshafu, mwandza twabiya mbi hama ndawo. Enge kwezi, apvo rika handza rimwambiyeni, e namna ze swarafa mbi zifanyiwao harumwa entsi yahatru, no widzi wa dhwahiri, e madhwalimu wanu wafanyao. Apvo ngariwombao ya ukaya procureur de la République, ministre de l'économie, Mirwadi nge ladhimu yadjihundre prison, ya suspendewa harumwa ze fonction za directeur général wa ONICOR. Ridjuo pvahanu ye mapesa yangamiziwa. Na si le suala linu, karina uziya ho lamba. Ngaridjo ulamba, nane djama nda linu, ngaridjo ulamba. Na mpange, haina mdjoka upanga za hwandza mwane nasi. Sha upvaliyo kweli, pvoka pvashindwa. Yenu amini, izo afikiriyo, yeka marusiwa, yaziye. Enge, Belu, karadhi, baba no mdungu sangu wa kaburini, upvenuwe ze kweli, uredjeze ze fedha zahe daula. Baba ikwa maudu mfariki. Sha ngari aminiyo ke makaburi yahanyu. Ngaridjo ya tasilisi, mhukumlwa, ngedjo ka handani, ike tarehi harumwa entsi, sha ze mali za daula karina uziswamihi. Enge izo nde zanipveha pvanu, ndje nimwambiyeni, ze swarafa zinu, ya uka ze swarafa zinu ngarilaaniyo, na tsena ngarilaaniyo. Azali! Hedji ndwahu. Paro, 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 sakwe militaire, Allah zawe. Amparo, paro, paro, sakwe militaire, Allah zawe. Lubo laka moto we. Siparo amba hadisi. Ka Komori hatru hunu. E maraisi wo mabwiti. Izo kweli, ministiri wo washwayi. Izo kweli, madepite mahalifi we. Izo kweli, gouverneur madhulumifu. Izo kweli, wanu wana ndabie. Ils sont tous des imbéciles. Imbéciles. Paro, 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 sakwe militaire, Allah. ye ntsi ye. Mendje uni wa ibarizi. Aya zindji zele ya le ntsi ye. Someshi Arabu wadja. Izo kweli. Kana kandu mileleji. Izo kweli. Mosho ya tsoja kapoti we. Izo kweli. Nizo wana urenge ku. Izo kweli. Wanu wasoma ndapvi ye. Ils sont tous des imbéciles. Imbéciles. Sabwe militaire, hau sabwe mapompier. Ngasi harumwa taabu ndziro. Ntsina mali katsuhundra ye. Ngarandzo mahakama haki. Izo kweli. Hau daula ya haki. Izo kweli. Yo ndio randzo daula ya haki. Ils sont tous des imbéciles. Imbéciles. Marhaba. Wakomori, ngamdjuao ndro kaya Mkomori, eka ndze umrendo ndro. Sha ye handze umrendo nayi. Ende hata tsu ya shupie majeshi. Ngweshole djimbo la mwaino, sabwe militaire, ani ndizo Belu yafanya, ne majeshi wadjo kuhamizwa le beilo apvaha. Sha tsandza ndjuwe, eba nde mapesa yahibwa biro ya Belu. E majeshi waka magarde ya pvose ngo prison, wakati prison, wandru wafanya enquête. Sha, eba pvanu sabwe militaire, hau sabwe mapompier, wakaulaza wanu wadzadze hawo, wakaulaza wanu wanashe hawo, ne ambaye dhwamana hawo. Yanu mashaka madziro, sha iyo sujet kawo ngiyo na mndru mtukufu, mndru mtaalam, mndru wa fasaha, mndru wa bwana mumdjiao, ikawo tsudjo handza mumreme kotsi, rehe yedje wasuli pvanu, yedjo kaudjane ambe, ye fasaha, no unafasiya, ya meza adjiri Komori uhusiana ne mapompier, ne dhwamana wahayo. Ngamumpara, ye dhwamana mtukufu, wa bwana, mwinyize bwana zinu. Wa jitihadi, mkaidi na hanu wakaidi, bwana Mohamed El Arif Saadi, yadje yambe sujet yahe mapompier. Sabwe mamilitaire, hau sabwe mapompier. Tafadhali Mohamed Saadi. Kwezi pari ngasi pvanu. Eka nyi tayari. Azali. Msaidiwa. Owadji. Djengo. Ngamshiliyao e makalima ya takfini ra ungena misorongowa. DJ ritine makalima ya peu ya takfini. Moi, je suis devant là, il n'y a personne. Bande d'imbéciles là. Mnyimli. C'est le directeur. Mnyimli ya rubanyani. Wabi wa tseuro rara nara mwao. Aïe. Attends, il y a 2 kilomètres à faire là. Pour venir ici là. Wabi wa tseuro wana nara mwao. Ouais, ça va, ouais, ça va, ils sont où ? Il y a 2 kilomètres à faire là. Aïe. Attends, il y a 2 kilomètres à faire là. Pour venir ici là. Wabi wa tseuro wana nara mwao. Ouais, ça va, ouais, ça va, ils sont où ? Yawa. Donc, ya wanama wahe Appel de Paris, waono afdhwali rirenge mada inu, riredjeyi pvanu nkado ya pvili. Rionese ha handani wa utukivu wahatru na makalima ya peu ha mada yanu yatekeleziwa mbelwa ni dhwamana ulo harimwa shirika la daula. Mais surtout, wanama wamba nisane nionese ye hazi ndziro yakalatiza wanu rambao COSEP, ikao wao nde mapompier wahatru. Handani, merci Baraka. Handani, ngamdjo onesa le COSEP ya mission yahawo. Yeze ntsida walo nizo hindri. Handani nge mdru djukaya, pvanu le shirika linu hale, ndapvo nado para COSEP. Centre des opérations de secours et de protection. Sha rangu mwisoni hunu hudja, ngaliparo DGSE, Direction Générale de la Sécurité Civile. Halafu, owandru wanu ngwauna mission zindji harimwa ntsi. Ngwauna mission ya handani, mission ya protection. C'est-à-dire, ngebidi wahafadhwi wandru ne makafa yakodjiri harimwa ntsi. Ngwauna mission ya pvili, assistance. Eka mwanadamu nge harimwa difficulté tsokao, ngebidi wandru wanu washinde wa apporter secours. Sha ngwaona mission ya saya ikao malheureusement, wahinyore, ngwaona mission ya prévention. Ngebidiyo wandru shaishi harimwa yentsi, ze hatwari za kalati za yentsi. Ye namna ya udjihifadhwi ne makafa ya mdru eka yandjiya. Ye namna ya udjihifadhwi ne zidjundu yeka ngazirao. Ye namna ya udjihifadhwi neka pvanu hudja dzaha. Ketsubidi ye mapompiers wabakishe ukaya, wao intervenir kale kapvalidjiri. Ngwauna mission ya udwesha yaziza wakazi, ndrongoo fulani yeka zidjiri, ena namna ya kuhudimu ne mission iyo malheureusement, yo kaifanyiwa hata. Sha ngapvo ndrongoo nazo nizishahidi zize. No ukaya, ye mapompiers wa Komori, ngebidi rikubali ukaya, kwatsina ze ntsida, kwatsina ze moyens, yaani kwatsunikiwa ze ntsida, kwatsunikiwa ze moyens, yadjobidi wandru hama ndao washinde wadjibu ye mahutadjio ya Mkomori. Namnadje? No ukaya, rangu 2012, hudja, ndapvo wandisa undra mbapvi za équipement. Yapvo lesha tsongeza Mwali, wabulwa centre de secours, lesha tsonga Ndzuwani, walo équipé mbapvi, mbapvi yaka iho, lesha tsonga Moroni, ridungo hamba ukaya, ngwaparao, kwatsu hudja, ngwaparao, wehidja kwatsu shinda. Yapvo mwandzo nionese uka hindri, owandru wanu, ritsikubali ukaya, ye sirikali kaitsuwanika ze ntsida, eze sirikali zapvira, mi uzamba, ntsida inu ya gozi mi bahi, inu wakaza turufu. Sha ze sirikali zapvira pia, kwadja paro sana wa équiper mapompiers wahatru, neze ntsida yakaubidi wandru hama nda wanu. Tsi haki, ukaya, ze ajali zidjiriyo Komori, ye mapompiers wahatru, ngwadjihundrao démunis, kwatsina gari. Kwatsina gari lilo adapté yaheze no wakoparwa. Wakati wahenda, ngwataabishiwao ne maraya. Hauka hunu, ridjwamba ukaya hunu, eka mapompiers waparwa, ngapvo wandru wamba ukaya wakati ngwahomo hudja, wahasi unao. Hunu ngwauna ze moyens. Ngwauna ze moyens za wanadamu. Ngwauna ze moyens za mapesa. Ngwauna ze moyens za, ngwauna misomo. Ngwauna zana pia. Sha iyo tsi raison ya ukaya si wa Komori, rike karistehi ye mapompiers wahatru. Ngamtsaho ye population ya Komori, mdjuwe ye hazi ndziro, owananyasi wanu waifanyao, no wahifadhwi ye Mkomori. Apvo ngwe, ngamdjo hudja ye partie ya pvili, ye makalima ya pewu, ye directeur wahao, takfini yende nayo yatowa. Itsongeza, ye mapompiers wadja warongoa en public, waonesa ukaya, ye makalima yayamba public, yala yawambiayo privé. Halafu rione mapompiers wafanya manifestation. Wamba ukaya kwana ucontinuer ze hazi zinu, tsi mpaka takfini hatolwa. Sha rione ndiri waono, waredjei hazini. Iyo nde maana nandzo niivumbuwe, ye hadisi yahe mapompiers ndawo na takfini. Ngamwandzo nionese ukaya, narisaluer, ye mapompiers wahatru hauka waonesa wo utukivu, na ngapvo wandru wendji walo Komori watsosubutu waonesa utukivu uwo. Ridjwamba ukaya, shaka djena jusqu'au bout hata yatolwa, Amadi wo walauza. Kaidjaka facile, harimwa dictature, wasubutu wambe ukaya, ngarandzo colonel, ulo harimwa caserne yahatru, yatolwa katsuhandza yarirume. Wazifanya, waimise idaula ho mno mdzima. Sha ngaridjuwa ukaya ngasi harimwa dictature. Dictature, ça passe ou ça casse. Sha ila, eya pvwa sheo, takfini, eya beba kalima yala. Eya pvwa sheo, nde daula, watsukubali, ye mahutadjio, yahe mapompiers wa Komori. Ye mapompiers wa Komori, wafanya udhwamana, na wafanyao upatriotisme, hukubali wadjiredjeze wao harumwa ze hazi za hwenda wahafadhwi owa Komori. Tsizamba ukaya, enge ka wala wanu, enge wala mafundi, enge wala nde justice, enge la ministère fulani, ridjo hamba ukaya watsiredjei. Sha enge mapompiers kwadjaredjei, ema pvorono walo yapvo. Ramba ukaya kwatsu djibu mahutadjio yahatru. Edjuzi enge wendo décider, wambe wendo zao, ya mwone ukaya, ya dictature, iwambe ukaya, na mwenzanyu, sha Takfin ngubaki. Sha waonese ukaya, wao madhwamana. Raha no warenge ntsi yahatru otage. Wamba ukaya nariredjei. Bayi hazi rilo nayo, inu ngarirumishihao ye Mkomori directement, inu karitsurumishiha Ngozibi. Nde mana wakubali, wadjiredjeza. Kwadjafarilwa, tsi nde ze menaces zahe macriminels wala, tsi nde ze tsonga waredjei. Sha waunoka, ye hazi wafanyao, ila ngwadéfende wa Budu, ngwadéfende wa Mmadi. Ila kwatsu défendre Ngozibi, ne macriminels wawahimilia. Apvo ngo upande uwo ngamwandzo riwaelewe. Sha mwandzo nionese ndrongoo. Kabla ya timizi mwandzo nimwambe ukaya, pvanu si tsodo amba ukaya, ye ntsi yahatru yo masikini. Ye ntsi yahatru karitsina isho, karitsina isho. Ye Komori yo tsi masikini. Yaani, si tsi mamasikini. Owako uriruma, ndo wako urimasikinisha. Sha haina ndrongoo ya mafudjari, walo harumwa zinu wandzo wafanye, ngwatsi ngo huna mapesa wazifanya. Ngamdjo compléter mwana Mahadji hatimizi. Haonesa ufisidifu wa mali ulio Onicor. Haonesa widzi belu yafanya ho biro hahe ngadjo subutu rizambe. Basi hadiwaza owidzi Azali yafanya wakati yanu pvondze. Haroha Komori, risa ritimizi, tsi hukume na ntsanu heya nge pvondze. Aibu! Haroha Komori, hapvira Angleterre, haroha Angleterre, hende Glasgow, hende bakisha ntsu ndo ntsu ngapvi iho, haroha yapvo hende Dubai, hende habakisha mfuma iho, haroha Dubai hadja Farantsa, ya mali yo nge launda hu, na mdjo ukaya, iyo nde mbapvi titi rakaniyo, iyo ya mafudjari wanu warenga, badala ya uka waunde lapitali, waunde likoli, watsepare, wahule zo mwanike mapompiers, warenge wachapao, na uronesa mafoto, harumwa ze loteli, ikao warumiao, e mali ya Komori, hamsa djadja he namna wandzao. Aibu! Ngamwona na timizi, mwambe ukaya. Mbwana inu, heno wakati raonana, sisi na boka ibango djo hisa dini. Na mkera, ritsidodji kazi za ntsihu, ritsidodji kazi za wakati, na rambia Ngozibi ukaya ngaridjo uka pvanu hata hena siku yadjo kaya pvo. Karina uziya, tsi mpaka Ngozibi hasi pvontsi. Yase pvontsi haraka, insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Azali! Asumani! Ngozibi! Mpaka! Marahaba. Narisalamie kwezi kwezi watukufu. Bwana Abdurahman, narisalamie kwezi hunu kwezi. Naye djoka urongowa pvasa. Yona ndo mkwezi mwishi wendo. Watukufu kwezi, narisalamie kwezi kwezi. Mtrume ngudjo ri waswili haraka, hukaya mtrume wo ndo ri mdundzao. Huka mtrume haka politicien, haka udai ze haki zaho binadamu, haka udai ze haki zaho usilamu, na yo nde ndziya ikao ridungu, si wandru ikao ngasi république, mikala wo zamba, si ndo wandru ikao ngasi mawarathatil anbiyai, huka si nde rifanya wezo mtrume yakafanya, si nde riswaliyo, si nde riwombao Mungu, si nde rimshenkezao, si nde ritsahao entsi yahatru ike ha amani, si nde ritsahao entsi yahatru ike ne ze haki zahayo. Nge kwezi, na mndrenge kosi kuu, huka mwengoni mwa wanashe wahatru, mwengoni mwa wadzadze, ikao wadjitolea, mwengoni mwe mawatwaniya wahe daula ya haki, mwengoni mwe mawatwaniya wahe Komori, mwengoni mwe mawatwaniya wahe diaspora, ndo wandru ikao ngwadjewe makati yanu, wadje warenge ze mamlaka, hapare mobilisation yaho wa Komori, wake ha windji, na nde mwanamshe wahatru, mumdjuwao, wo harumwa ze djitihadi zahe, ra baridi, ra mvua, ra djuwa, ikao nge pvanu, hautsaha wake haki harumwa masiwa, na nde mwanamshe wahatru. Nge kwezi, haudhurika wa uridjiliya, ngaridjo tsaha ze samaha, riparana pvanu, wakati roneziwa pvanu, ridje riheze le djimbo la twaifa, ridjo redjeyo masiwani, hukaya ze ndrongoo, e baridi se ishimiza, ho handza he Rabbil Alamina, ngaridjo waswili malahoni ha heri, na ritsanganyihe pvanu, riheze le djimbo la twaifa, riredjeyo malahoni ha heri, ridje riwaswili wana ne ze famiyi, Mnyezi Mungu ngudjo riwaswilisha ha heri, na umweshelezi zanu ukaya, ngaripangao wo mdjo wa Yusufu Bwana, yadje hunu, si wa Paris, ngandzo rike ha windji, rionese wo watwaniya, no mwendo ndro wahe Komori, insha Allah, Mungu ngudjo rinikeza heri. Namtsangalie kwezi, tafadhali. C'est bon ? Namtsangalie kwezi. Namtsangalie riheze le djimbo la twaifa kwezi. Wahid Allah. Tsipepeza inadi ukombozi pia. Idaula ivenuha, basi babu ya edini, moya tsangaya, ulukomoria. Narikeni, na mahaba, ya hurendza ya masiwa yetu, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro damu ndzima, ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarendea, Mola ne arisaidia. Narikeni haniya, rirendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu, nisipepeza. Maume zisinda wadjie. Edaula ivenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya hurendza ya masiwa. Azali! Tanganyika, waliya zahatru, zinu harimwa mtsanganyiho, waliya zahatru, idjitowa fidiya, iwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi harisi wanasi wa Komori, lazima ritsheze damu ritsipoteye. Ungwana ngasinu, si wa Komori masi wa Mali, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, hazi piya ngasi nizo rangu zamani, ila ulozi hazi za mihono, sangari si hana piya, waume na washe, shababi si hana piya, waume na washe, yo maesha ya usoni, ya hatru si wanasi wa Komori. Wazidi! Wazidi! Mpaka na Ulaya!